Okay, גוט מארגן, ברוכים הבאים. איך האב געוואלט שמועסן אביסל וועגן וואס איז דער חילוק צווישן רעפארם און קאנסערוואטיוו, ווייל איך האב געזען אפאר היימישע אינגעלייט האט געוואלט וויסן וואס איז דאס, וואס איז די חילוק, וואס מען פארשטייט נישט וואס ס'איז, איך האב געמאכט א ווידיאו פארדעם היינט וועגן מיין אייגענע געשיכטע אז מען קען קענען אביסל וואס איז דער וואס איז די פון ווי קומט איך פארשטייט מען אבער יעצט יעצט האלט מען וואס איז דאס? וואס איז רעפארם? וואס איז קאנסערוואטיוו? וואס איז אפשר ריקאנסטראקשעניסט? וואס איז די היסטאריע פון זיי? פון ווי קומט עס? און וואס איז עס? איך רעד נישט פון מענטשן, ווייל מען קען גיין ארויס פון שטאט אפילו אין עק פון קווינס און לאנג איילענד אויך, נישט אין די גרויסע אידישע געגענטערס, קען מען גיין אין די ארטאדאקסישע שול און טרעפן מענטשן וואס זענען נישט שומר שבת, מענטשן וואס גייט מיט א קאר שבת, מענטשן וואס טוט אלע זאכן, נאר דאווענט זיי אין ארטאדאקסישע שול. אוודאי אסאך מאל יעצט אין די וועלט פלעגן זיי גיין אין חבד, אבער אפילו נישט חבד, נארמאלע מאדערן ארטאדאקס שולן, אסאך מאל פלעגט מען טרעפן מענטשן וואס זענען נישט שומר שבת, און אפילו אוכלי נבילות וטריפות ושקצים ורמשים אמאל, דאס איז דאס טרעפט מען ווייניגער, ס'דא מער מענטשן וואס היט כשרות און נישט שבת, דאס איז אמת, אפילו צווישן די קאנסערוואטיוו פלעגט מען טרעפן מענטשן וואס עסן נאר כשר, אבער עס איז דא אויך שומרי שבת וואס זענען קאנסערוואטיוו, און דאס איז די זאך וואס וואס איז די עיקר נקודה וואס איז די חילוק צווישן רעפארם און קאנסערוואטיוו, ווייל אמאל פלעגט מען הערן וואס איז נענטער צו וואס, דאס איז די דאס איז די שאלה, דאס איז די עיקר נקודה, די איז ארטאדאקס מיט קאנסערוואטיוו כמעט די זעלבע זאך נאר אפאר זאכן זענען אנדערש, און רעפארם איז אויף די לינקע זייט ווייט אוועק, אדער איז רעפארם און קאנסערוואטיוו כמעט די זעלבע זאך, און די ארטאדאקסיש איז אויף די רעכטע עק ווייט אוועק פון זיי. די אמת איז ס'איז שווער צו זאגן איינס אויף צוויי, איך געדענק איך האב אמאל געהערט א לעקטשער, א שמועס פון א רעפארם ראביי, ער האט געזאגט אז אז די רעפארם און די קאנסערוואטיוו זענען כמעט די זעלבע זאך, און די ארטאדאקסיש זענען אויף די אנדערע עק, און געווענליך די ארטאדאקסיש האלט אויך די זעלבע זאך אז רעפארם און קאנסערוואטיוו זענען אויף איין עק און ארטאדאקסיש איז אויף די אנדערע עק. און אסאך מאל איך האב געזאגט אז ווען ס'קומט אן צו די קאנסערוואטיוו, איך האלט אז בעיקר וואס די קאנסערוואטיוו איז אדער וואס ס'איז געווען על כל פחות, אפשר נישט וואס ס'איז יעצט, אבער די קאנסערוואטיוו איז געווען נענטער צום ארטאדאקסיש אין אפאר זאכן, און אוודאי נענטער צום רעפארם אין אפאר זאכן. אמאל איז געווען אין אמעריקא די קאנסערוואטיוו איז געווען די גרעסטע פארטיי צווישן אידן אין אמעריקא. ס'איז אלעמאל געווען אז ס'איז געווען מער ארטאדאקסישע שולן, בתי מדרש, ווייל די ארטאדאקסיש פלעגט האבן קלענערע שולן. אפילו אפילו א גרויסע ארטאדאקסישע שול הייסט דאך 500 מענטשן, פארשטייט. רעפארם און קאנסערוואטיוו דאס הייסט א קלענערע שול, 500 מענטשן, הונדערט מענטשן, דאס איז גאר א קליינע שול, רעפארם און קאנסערוואטיוו. און פארוואס? ווייל מען קען גיין מיט א קאר פון איבעראל, נישט אז אז ס'דא אזוי פיל אידן וואס וואוינען דאך צוזאמען, אבער מען קומט דאך און מען פלעגט גיין צו א גרויסע טעמפל, סיי רעפארם סיי קאנסערוואטיוו, אמאל איז געווען דאס און יעצט, אבער קאנסערוואטיוו פלעגט זיין זייער קליין, ווייל ווייל די עולם האט נישט וואס צו טון מיט די, ס'האט נישט קיין מענטשן די קאנסערוואטיוו, קאנסערוואטיוו איז געווען געווארן קלענער און קלענערער. און רעפארם אויך פלעגט זיין און אויף וואס רעדט מען 500 מענטשן? מען רעדט פון ראש השנה יום כיפור נארמאלע שבת הונדערט מענטשן איז נארמאל אין א רעפארם קאנסערוואטיוו טעמפל עניוועי. אבער וואס איך האב געזעהן, איך בין געווען רב אין ווירדזשיניע, דארט איז געווען רעפארם און קאנסערוואטיוו שילן וואס זענען געווען די גרויסע, ס'איז געווען סיי א גרויסע רעפארם א גרויסע קאנסערוואטיוו און א קלענערע רעפארם און א קלענערע קאנסערוואטיוו, ס'איז געווען ביידע. און די אמת איז איך געדענק דאך אין די גרעסערע קאנסערוואטיוו טעמפל ס'איז געווען די ראביי איז געווען א שטיקעלע שומר שבת ער האט געהיטן כשרות געהעריג געלייגט תפילין יעדן טאג געהאלטן טהרת המשפחה האט געהאט ביים זיך אין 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 די טעמפל האט געהאט א מקווה און און ער איז געווען א געלערנטער מענטש, ער האט געקענט לערנען גמרא, ער האט געקענט לערנען אביסל שלחן ערוך, שלחן ערוך איז גרינגער ווי גמרא, סאו אוודאי, און ער האט געקענט נישט נאר לערנען, ער האט געקענט עס, און ער איז געווען א קאנסערוואטיוו ראביי, ער האט געלערנט אין JTS, און איז געווען א עכטע קאנסערוואטיוו ראביי, נישט די ארטאדאקסישע ראביי וואס איז געווארן קאנסערוואטיוו ווי עס איז געווען אמאל אין אמעריקע, אבער געווען א עכטע קאנסערוואטיוו, געלערנט אין JTS, אבער איז געווען א שומר תורה ומצוות, זיין ווייב איז געגאנגען אביסל צניעות'דיג, מיט אייגענע האר אבער מיט א קלייד און לאנגע ערמל און דאס, און ער איז אפילו געגאנגען מיט א קאפעליטש אמאל, אלעמאל געגאנגען מיט א קאפל, געהאט א בארד, און ס'האט געהאט מנין יעדן טאג אין שול דאווענען צופרי. און וואס איז געווען די חילוק? אז ס'איז דאך געווען איגאליטעריען, אז נישט נאר אז מענער און פרויען זיצן צוזאמען, אבער אפילו די פרויען קען לייגן תפילין טלית און תפילין, ס'איז נישט געווען א גרויסע מנין יעדן טאג, אבער ס'איז געווען א מנין מיט סיי מענער און סיי פרויען, און ס'איז געווען איינער עלטער היימישע איד געפלעגט דאווענען דארט יעדן טאג, און אבער יו נאו א איד פון דערהיים פון ליטע פון קאוונע, אן עלטער ליטווישע איד, און פארשידענע זאכן, דאס איז געווען די די קאנסערוואטיוו ראביי, און דאס איז געווען די עיקר חילוק צווישן ארטאדאקסיש און קאנסערוואטיוו, איז די עגאליטעריען. מיינונג אז אז א פרוי קען טוהן אלעס וואס א מאן קען טוהן, און מען זיצט צוזאמען אוודאי, און דאס איז געווען די גאנצע חילוק, אבער חוץ פון דעי, סאו, אבער חוץ פון דעיס כמעט געווען ארטאדאקסיש, ווען ער האט געמאכט א גיור, ער האט געמאכט אין א כשר'ע מקווה מיט דריי מענטשן, איך מיין אלע דריי שומר שבת אפשר, און ס'איז אויך געווען נאך א קאנסערוואטיוו שול נישט אין ריטשמאנד אדער אין א אנדערע אין א אנדערע שטאט אין פעטערבורג אין פיטערסבורג ס'איז געווען א ראביי אין א קאנסערוואטיוו שול און ער האט געלערנט אין די מער ארטאדאקסישע וועג ער איז געווען א תלמיד פון הרב שטיינזאלץ און אויך געווען א תלמיד פון פון זלמן שלומי שעכטער, ער איז נישט געווען ארטאדאקסיש דעמאלטס אבער כ'מיין ער איז נאך געגאנגען מיט א שטריימל שבת ר' זלמן, און ער האט געמאכט א נייער פארטיי די רינועל דזשודעאיזם, דאס איז געווען ר' זלמן. ער איז געווען א באבעווער איד און אויך א ליובאוויטשער חסיד א שטיקל, און ער איז געגאנגען מיט א שטריימל שבת, און ער האט געמאכט אזוי א חסידישע רעפארם וואס האט געהייסן רינועל, און סאו דער איד דעניס ער איז געווען ראביי אין פיטערסבורג, ער איז אויך געווען אביסל מער ארטאדאקסיש אבער אויך קאנסערוואטיוו אוודאי, און דאס איז געווען דאס איז געווען ביים זיי וואס איז געווען עניוועי די רעפארם איז גאנץ אנדערש און די רעפארם ס'איז געווען צוויי און ס'איז אויך געווען א דריטע קאנסערוואטיוו טעמפל אין ריטשמאנד און דארט איז געווען מער ס'איז געווען א קלענערע שול און ס'איז געווען מער וויאזוי זאגט מען ס'איז געווען מער אביסל מער ליבעראל, ס'איז נישט געווען מנין יעדן טאג, ס'איז נישט געווען א מקווה דארט, אבער זיי געפלעגט האבן פארשידענע רעבייס, איינמאל יא שומר שבת איינמאל נישט שומר שבת. איינמאל יא אביסל מער געלערנט, איינמאל א פרוי, איינמאל א מענטש, אבער עס איז אויך געווען קאנסערוואטיוו. קאנסערוואטיוו האבן אויך פרויען רעבייס. און ס'איז אויך געווען רעפארם אין ריטשמאנד דארט. רעפארם ס'האלט נישט פון גארנישט. סאו די קאנסערוואטיוו האלט דאך אז מען דארף היטן הלכה, אבער זיי לערנט אויס הלכה מיט די מערסט מיקל מיט אלע קולות, סאו מען זעהט דאך עס שטייט דאך אין גמרא אז א פרוי מעג האבן עליה, מעג ליינען, נאר מען טוט עס נישט וועגן כבוד הציבור, ס'איז גמרא אין מגילה. סאו ביים קאנסערוואטיוו האלטן זיי אז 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 די ציבור קען מוחל זיין אויף זייער כבוד. דאס איז די גאנצע פון פון ווי די גאנצע זאך איז אויפגעבויט און די אנדערע זאך מיט די קאנסערוואטיוו איז זיי האלטן נישט פון ירידת הדורות סאו דעמאלטס ווייסט דאך וואס מען געשמועסט אויף טוויטער אז איין בית דין א בית דין מעג נישט טוישן וואס א פריערדיגע בית דין האט גע'פסק'נט, נאר טאמער זיי זענען גרויס גרעסער א גדול ממנו בחכמה ובמנין. פארשטייט מען? סאו ביי אונז ארטאדאקסיש האלט מען אז מיר זענען נישט גרעסער בחכמה, זיכער נישט, אויך נישט במנין, אבער זיכער נישט בחכמה. די קאנסערוואטיוו האלטן דאך אז זיי זענען יא גרעסער בחכמה ובמנין. זיכער בחכמה און אפילו במנין אויך, אז זיי האלטן זיי זענען יא גרעסער, ווייל זיי קענט דאך די וועלט מער ווי די אלטע צייטן, סאו דעמאלטס קען זיי יא מאכן א פסק, און מען זעהט דאך מען קען גיין אויף די קאנסערוואטיוו וועבזייטל קען מען זעהן שאלות און תשובות פון און פסקי הלכה פון די קאנסערוואטיוו פארטיי, פלעגן זיי זאגן אז ס'שטייט דאס אזוי אין דער פוסק, נישט נאר וואס שטייט דאך אין חזל און שולחן ערוך, אבער זיי האלט אויך פון אחרונים, און טאמער קען זיי טרעפן עפעס אין אחרון אדער עפעס א ראשון אדער עפעס אין מאמר חזל וואס קען מאכן א גרויסע קולא, גייט מען האלטן אזוי, סאו דעמאלטס אבער אויך קען זיי האלטן אז זיי קענען פסק'נען דאך אפילו דעם וואס איז געפסק'נט געווארן ביי די סנהדרין ווייל זיי זענען גרעסער בחכמה ובמנין, ס'מאכט עס נישט סתם אזוי, ס'מאכט עס ווען ס'טרעפט דאך יענץ אהין אהער טרעפן זיי וואס ס'איז. אבער דאס איז די גאנצע זאך. עניוועי. א גרויסע עקזעמפל פון וואס זענען יא מיקל געווארן אויף א זאך וואס איז קלאר פסק פון חזל סתם יינם. זיי האבן א גאנצע א גאנצע תשובה וועגן סתם יינם, אבער צום סוף די קאנסערוואטיוו לאזט יא שוין סתם יינם, אבער די אמת איז עס איז געווען ארטאדאקסיש אמאל, ס'איז געווען אחרונים וואס אויך קענען מתיר געווען, סאו דאס איז די קאנסערוואטיוו. אינטערעסאנט פאר קידוש, קידוש הבדלה זאגט מען דארף מען כשר'ע וויין, אבער פאר צו טרינקען סתם אזוי מעג קאנסערוואטיוו האלטן זיי מעגן טרינקען וואס זיי ווילן. אבער זיי האלטן המחמיר תבוא עליו ברכה אויך. עניוועי, די רעפארם האלטן דאך עס איז נישט דא קיין זאך הלכה, עס איז נישט דא קיין חיוב אויף קיין שום זאך, און זיי גלויבט נישט אין גארנישט, זיי גלויבט נישט תורה מן השמים, זיי גלויבט נישט אין תחיית המתים, נישט נאר זיי גלויבט עס נישט, אבער זיי האט געטוישט שמונה עשרה אז ס'שטייט נישט מחיה המתים נאר מחיה את הכל, מחיה את הכל, אדער עפעס אנדערש מחיה את העולם, אמאל אהין אמאל אהער, אבער מחיה מתים זאגט זיי נישט. סאו א קאנסערוואטיוו איז א חוטא ומחטיא אבער נישט אבער נישט א אפיקורס. א רעפארם איז סיי א חוטא ומחטיא אבער אויך א אפיקורס. א חוטא ומחטיא קען תשובה טון אבער אפיקורס דארף די גרעסערע תשובה. סאו עניוועי, רעפארם, כ'געדענק נאך אין ווירדזשיניע אין ריטשמאנד ס'איז געווען א גרויסער אלטער רעפארם טעמפל וואס איז געווען מער ווי א קירכע מער ווי א תיפלה, און ס'איז געווען א קלענערע און דארט די ראביי איז נישט געגאנגען מיט א קאפל, און און ס'איז געווען מער ווי א קירכע. אין די יא מיט א ארגען און דאס און וואס, און די אנדערע די קלענערע רעפארם טעמפל איז געווען מער ווי א היפי זאך, מער ווי א נישט יא נישט די ראביי וואס איך געדענק איך בין שוין אוועק געווען אביסל א חבר ער האט יא געגאנגען מיט א קאפל און ער איז געווען זייער ליבעראלע מענטש אבער אינטערעסאנטע מענטש און אביסל געלערנטע מענטש און א ערנסטע מענטש און אבער רעפארם דאס איז געווען סאו דאס איז די עיקר חילוק צווישן די צוויי א קאנסערוואטיוו שול דאווענט מען כמעט ארטאדאקסישע דאווענען נאר זאגט מען נישט קרבנות און און מען זאגט נישט שלא עשני אישה שלא עשני גוי ווייל ס'איז דא אנדערע גרסאות פון דאס עלטערע גרסאות וואס מען טרעפט דאך סאו מען זאגט נישט די ברכות און און יעצט שוין אסאך פלעגן זאגן אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוקי יעקב ואלוקי שרה רבקה רחל ולאה אויך די רעפארם זיכער און די קאנסערוואטיוו אפאר זאגן דאס יא אפאר זאגן דאס נישט שרה רבקה רחל ולאה אין אין שמונה עשרה אבער אויך דאס איז נישט אפיקורסות דאס איז נאר א נארישקייט מחיה את הכל מחיה את הכל נישט מחיה מתים דאס איז אפיקורסות סאו דאס איז א חילוק צווישן א רעפארם איז א עכטע אפיקורס און א קאנסערוואטיוו איז מער א חוטא מחטיא אבער נישט אפיקורס. איך האב נישט צייט צו רעדן און איך ווייס נישט גענוג צו רעדן וועגן די אנדערע די ריקאנסטראקשעניסט אבער ס'איז אנדערש פון די קראים די קראים האלטן נאר תורה שבעל פה נישט נאר תורה שבכתב נישט תורה שבעל פה און אבער זיי האבן יא אביסל תורה שבעל פה אביסל אהין אביסל אהער די קראים און די צדיקים צדוקים זענען צדוקים זענען געווען אביסל אנדערש פון די קראים דאס איז אינגאנצן אנדערש ווייל די רעפארם דעי לערנט יא גמרא רמב"ם דאס אבער נאר צו טרעפן זאכן פאר זייער ליבעראלע זאכן און די קאנסערוואטיוו לערנט עס צו פאר עכטע צו קענען צו לערנען דאס איז דאס איז עס. אלרייט א גוטן כל טוב.